Хицауады сӕрдар Тускъаты Таймураз видеобастдзинады фӕрцы ныхас кодта Ӕрӕфы районы бынӕттон администрацийы сӕргълӕууӕг Лагкуты Омаримӕ. Премьер фӕнысан кодта, районы социалон-экономикон къабаз кӕй рӕзы, уый. 2010 азы хатдзӕгтӕм гӕсгӕ Ӕрӕфы район банымадтой хуыздӕр муниципалитетыл. Лагкуты Омар радзырдта, районы цы куыст цӕуы ӕмӕ йӕ размӕ цы хӕслӕвӕрдтӕ ӕвӕрд ис, уый тыххӕй. 2020 азы ахуырады нацпроекты фӕлгӕты районы байгом кодтой нымӕцон гуманитарон профильтӕ «Точка роста», зӕгъгӕ. Ӕхсӕз рӕвдауӕндоны кусын райдыдтой полилингвалон ахуырады бындурыл. Скъолаты райдиан кълӕсты ахуырдзаутӕн дӕттынц тӕвд хӕринаг. Быдыры Дӕргъӕвсы, Сечеры, Толдзгуны ӕмӕ Хӕзныдоны скъолаты хӕрӕндӕтты кусӕнгӕрзтӕ та ногтӕй раивтой. Сцалцӕг ма кодтой ӕмӕ рацарӕзтой фӕндӕгты 17 уадздзаджы. Фарон ноябры Ӕрӕфы район республикӕйы хицауадимӕ бафыста сӕрмагонд бадзырд. Уымӕ гӕсгӕ промышленность, хъӕууон хӕдзарад ӕмӕ туристон къабазы рӕзтӕн хъуамӕ фӕзына ног фадӕттӕ. Тускъаты Таймуразы ныхӕстӕм гӕсгӕ, ахӕм ӕууӕлтӕ аразын хъӕуы республикӕйы иннӕ районты дӕр.